mukama ekana enkuru Gesusu enyagitari nere professor ngeri agachitega yakare sana nkanyora nyagitari eyo tiyanya ko bakende abantu bechiro gabagansa babagande nga governor ga kitokonya nkagenda nkabeka chimilioni 10 kirose nyagitari omo MCA mokoyo kya Gesusu atenga rusi besecho ntuntu bwate governor yaito egocha gocheche kwagacha igonchi rusi ororo osenero bwende kuroro igo mu MCA ori tigemi kori ebyo aye tigana gache nga onye contractor kegocha mbako mwanchira abantu bage bole ngosba e contractor ngochere enyagitari olizmeve enyagitari yage amacha arenge gotume mugende morore twarusie magions twarosiri mpaka na emochari ya rosi nechi machine chikabokwa nga tubaso tubekera ntubwato mugavana itukuruga iga ogocha achikoros mugavana ondinaro rote tiganje abantu bamento nyaribari hoye nincho mugavana naende ngokolera nda abantu bane egas onyo mu MCA okore cheche enkumutiga nyiche simole umweshimwa amna matara kila lituko akombo at governor chipara gaki echire omwe professor Rossetti yakule. I want to tell you, I'll make sure as long as uri nanji ekero mwana wocha asori na enko nyako kosambole nyama osenero okwa oyo kuruta matobe kurusiko gali okomnenga yagenda isibi omaye koirana ochekuragira osena bereyo igo kubate ebintu bigendrete kikurantu akolete ahanyali bali ngatangana era ndo nande ngotangana ande yabaye kuboy gobon monga nchero mwako moya ntogendrete ekero na agenda State House to kwana ne president ekero mugaka Raila Amolo Odinga bibyalenge moyo na moboli tinga mugaka watoirire serikali ya broad based ebintu byonse epi ga kimbogere bigochi nganchere togende naye Raila Amolo Odinga togende torre president agante bisimba togende tokagenda ororo kiwe kiroso monto monene ayogo sababyons keliago kwa keliago tiga lakini lazima akoe inkabolia President William Ruto nkamtebi chiro yane ya daraja mbili asabangina ba Cornell ekerembro yature omugaso ga kinye billionaire agankani agandenga simba te kunyalikana kokwe billionaire yemo lakini ese executive power simbwati tigankwe 500 million nkamutebie para yaga chirukoru bogere mat yaikire daraja mbili ya kwere iroro ga kinye flyover etaoni jamteboro agancha karu 1 billion ima ete ngorosi yege ti bogere mate Omabay inko mubona Mr. President ege ti yakwa rosi yege ite karo kominyoka raini ibere nchiyo kominyoka ga kito e billion emu agandenga simba tinko nyara billion nko baande 500 million chipara chia town nyanchwa na matobe nkamusaba chikiro mitai 10 agantebi na akwere chikiro mitai sano chibwada 350 million ne chiro ya Nyambera abantu baito ndayitemba boli engo tiga mpaka 2027 njego saba ebintu ebyo
abande badanga yaya tigana karamurama na mutagite ne murame tinko gunse kelikegocha tokonye gusiye ito manyanga chibesa na seviri koruororo na abekire bosongo na chie chibono ntagetendero gose ninyore ngena ne basari asabana baito onye basari chibesa jingo chinyora mwana tayo wechikonyora inse chirwisana konye bakonyora chirwisana. And county commander, kuna mtu ameongea hapa mambo ya uvutaji wa bangi na madawa ya kulevya. Hawa watoto wametoka shule. Kuna watu wengi sana, vijana wengi pale town, bwana county commander. Na wewe ni msabato. Nataka nikuombe. Vijana jana waliniambia watakamata askari wako ambao wanashirikiana na wale ambao wanaiba ama wanauza madawa ya kulevya. Nikawaambia wasifanye leo, waanzie kesho. Kwa hivyo tafadhali ukubali. Askari ambaye atapatikana anauza dawa ya kulevya akamatwe, afungwe kamba kwa sababu hatuna pingu, uletewe na huyo mtu aende nyumbani. Nto wanchegesa kugekwe esengencho abantu bake bakoni nyasole ama dawa ya kulevya. Abasacha bange abandi nabolevya abandi basweta bakungu babantu gaiga batigire abangi nabasacha ambatameti abasacha mwita manai musacha yo munana atakakonya gaiga rapake ngombe lakini otigire mongna ameyete kyamo kama gaiga chiloji otigira abana miyenda nero wakane school fees. Bono nkitura akore abangi nantebya basacha baino ntebya basacha aba basacha bainto gakiti gatokonye gesako ebisaku binde byachirale mono nto wancha amaru nenya sole na madawa ya kulevya abune chifamili chetu. Ole hade wachikura chikura kiti gatokonye gesako ebisaku binde byachirale mono nto wancha amaru nenya sole na madawa ya kulevya abune chifamili chetu. Ole hade wachikura